Hola, buenos días, ¿cómo estáis? Hoy nos vamos a dedicar a la preparación de lo que va a ser la cocina de la vivienda. Se va a revestir con perlita, anteriormente un embarrado de yeso, como siempre venimos haciendo con todo lo habitual. Entonces os lo muestro y nos dedicaremos a la preparación de la cocina. Bueno, aquí la tenéis. Esto será la cocina de la vivienda. Y lo que vamos a hacer es colocar los guardavivos a nivel. Echar un rincón ahí, una maestra. Echaremos aquí el rincón para que nos venga en línea con azulejo y tabiquería nueva. Colocaremos las tapas en los caillos. Le daremos un embarrado al ladrillo. Y aquí, principalmente en esa esquina, sacaremos una maestra y en lo alto el guardavivos. Pues imaginaros cómo quedaría. La verdad que hoy los espacios son cada vez más amplios y conectan más con la demás parte de la casa. Hoy se tira mucho tabique y se introduce la cocina en lo que sería el salón o comedor. Es la tendencia actual. Bueno, pues vamos al lío.
que coja fuerza, coja dureza y mañana quitaremos la regla. Este paño no va a ir maestreado, o sea que con esta tenemos suficiente, con la de la esquina y con los guardavivos a nivel como referencia. Aquí.
Vale.
Bueno, pues aquí nos vamos despidiendo ya del día de trabajo. Aquí tenemos un poco visualmente lo que hemos hecho, aunque detalladamente se va a poder ver en el vídeo porque lo hemos hecho detalladamente. Pues sí, nos hemos encargado primero de hacer esta esquina, digamos, de echar un rincón para poder agarrar el guardahigo, como vais a poder ver en el vídeo. Hemos enmarrado esta pared, hemos enmarrado la siguiente, hemos alistado el hueco de puerta y hemos puesto algunas tapas. Mañana colocaremos la siguiente y empezaremos a revestir la pared y a lucirla. Entonces, bueno, si lo que he hecho aquí, la preparación, os ha servido de ayuda, por mí estupendo. Cualquier pregunta, cualquier duda, consulta, sabéis que ya estoy a vuestra disposición siempre y me tenéis en el canal, hombre, una hora razonable, pero estoy ahí cuando lo necesitéis. Os mando un gran saludo para todos.